Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to Rohingya English Club. Añí Shofikul Islam. Añára aziya saiyúm de duniyar mazé beggúnottún aró dami doccán decór thiañ. Tóile bazukiye thári de US or dholar beggúnottún aró dhoóñr. Asólor mazé noó, híyattún aró dhoóñr dhoóñr thiañ asé. Bout zone de asé request goijjé de ki hén hoité sailé, mane hon decór thiañ dhoóñr, hon decór thiañ cúñço, hén hoilé de asé duniyar dec beggún duzé kuáñte hoi felailé de asé bout thaim laibo de, tálla baiththá goríyore bana doccán dec loiyore añí onoráre compare gorí deháiyum. Tóile hotáre lamba nohoiyore de asé cúru gorír. Foila cúrur mazé de asé asé Kuwaiti dinar. Decór nam óilde Kuwait, ar héçiyar thiañre bóli hoó de dinar. Héçiyar ek thiañ loiyore US dholar 3 thiañ 29 fiya foijjonto fa. Kuwaitor ek thiañ diyore US dholar 3 thiañttún aró bicí faddir toliya. Dui nomboror mazé asé Bahrain, Bahraini dinar. Tóile Bahrainor ek thiañ loiyore US dholar 2 thiañ 65 fiya foijjonto fa. Tóile ek nombor ar dui nombor duniyar de asé musolman dec. Buzón né hotá? US or dholar ttún aró gom gorí dhoóñr ei duniyar decór thiañ. Tin nomboror mazé asé Oman riyal. Omanor ek thiañ diyore US dholar 2 thiañ 60 fiya foijjonto fa. Yíano musolman dec, decór nam Oman, thiañr nam riyal bóli hoó diri. Ek kuáñti óile Oman riyal hén hoó diri. Tóile US ottún aró gom gorí dhoóñr. Yíano musolman dec. Sair nomboror mazé asé Jordan, Jordan dinar. Jordanor ek thiañ diyore US dholar 1 thiañ 41 fiya foijjonto fa. Tóile sair nomboror gán musolman dec, yíanor thiañ yó de asé US ottún aró dhoóñr. Héndilla fañs nomboror mazé asé British pound sterling. Britishor thiañre de asé pound bóli hoó, héçiyar ek thiañ loiyore US dholar 1 thiañ 26 fiya foijjonto fa. Tóile US ottún aró dhoóñr Britishor thiañ. Só nomboror mazé asé Cayman Islands dollar. Cayman bóli hoó de tinnúa dhiya loiyore ekkán zagar nam. Yíanor mazé uggúa dholar sole, híbare hoó de Cayman Islands dollar. Héçiyar ek thiañ diyore US dholar 1 thiañ 20 fiya foijjonto fa. Tóile yíanoró de asé dhoóñr. Fañs nombor de só nombor duniyar kintu musolman noó, uoror ziín niki top four asé, sairgán, ek nombor, dui nombor, tin nombor, sairgán de asé musolman dec. Tóile fañs de só duniyar musolman noó riya. Háñt nomboror mazé asé European euro. European decór mazé beggúlla uggúa thiañ sole, zibáre niki euro bóli hoó. Íba ek thiañ diyore US dholar 1 thiañ 14 fiya foijjonto fa. Tóile ei ziín niki European Unionor dec asé, héçe sole de uggúa common uggúa ki currency ri aibá. Tóile yíano de asé, hono iín ekkán dec noó de, tálla iín beggún becír bák de asé kafer dec, becír bák hoó de beggún kafer dec héçe. Baade ancto nomboror mazé asé Swiss franc. Swiss franc bóli hoó de Switzerlandor thiañre. Tóile héçiyar ek thiañ diyore US dholar 1 thiañ 4 fiya foijjonto fa. Iín de asé US ottún aró dhoóñr thiañ. Baade no nomboror mazé aiyore US dholar. Buzón né hotá? Tóile top 10 or mazé beggúnottún aró dami ola dec doccán asé de, ér bútore US dholar no nomborot fore de. No nomborot hítarar serial. Héndilla 10 nomboror mazé asé Canadian dollar. Canadian dollar mane Canadar thiañ ari. Canadar ek thiañ loiyore US dholar guñça ek thiañ no fa, 75 fiya fa de. Tóile ekká gorí cúñço mane 25 fiya cúñço di riya. Tóile iín óilde duniyar de asé top 10 valuable currency riya. Mane beggúnottún aró dami thiañr kimot asé de héndilla doccán decór thiañ iín. Buzón né hotá?